Tapos sabihan mo na, alam mo bang mahal ka ng Diyos? Alam mo bang mahal ka ng Diyos? Yan. Tapos, kaya pasalamatan mo kan sa iyang mga marhay na gibo. Di ba? Dahil lang tapaladan ang mga tao, ang mga nagugutom, asin napapaha sa katanusan. Huli tasinda pakakabasogon. Paladan ang mga mahirakon. Huli tasinda mahihirakan. Paladan ang mga malilinig ang puso, hulita, mahiling ninda ang Diyos. O, hali po yan sa Mateo 5, 6, 7, 8. Maray na hapon, maray na a blessed nga Thursday everyone. Salamat nga padi kong amigo. Enjoy your day. Thank you Pading Ray. I love you hon padi. Good morning, Busing Unito Gaviria. Mga birthday celebrants natin, maray na aga po sendo ka boss. Para po sa gustong magpag-greet, mag-text lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Siring po mga tugang sa mga birthday celebrants natin, maray na aga po Pilipinas. Mag-birthday, mag-enjoy. Pag-birthday, magparamuroso. Demang kay po nakita dakol kitang mga kwan. Demang na kay po nakita dakulong kitang mga handa. Magpaparahanda kung ano. Importante tabi, magpasalamat sa mahal na Diyos. Kita po nag-birthday pa. Yan. Sige. Ayos na tayo. Ang sa tuya pala na numero, ulitin ko lang ha. 0928-777-5548 0966-203-0034. Magandang morning! So mga ko natin ha, so mga birthday celebrants natin, hello. Yan ha. Bueno, ramon ta na mga tugang an parada kan mga bareta nguya na pag-aaga digdi po sa Morning Hirit DCGB News Parade. Aramon tan buwan naman ng report. Ali po dyan sa luwas. Kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol Angel Mustasa sa Buena Manong Report. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Sa mga dugang kapapong bareta, formal nang nag-asumir kasupapon, Agosto 13, 2025, ang bagong Chief of Police kan Legazpi City Police Station. May bago? Ang uon mo gari ka sa natasuntak yung salbahan na ka. Sa persona ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel bilang kasalida ni Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva. Domingo Tapil. Di ba? Taga sa inyo si Domingo. Ini-VP ang pinagkonfirmara sa DCGB News ni Legazpi City Police Station spokesperson, Police Executive Master Sergeant Carlos Pania, kung sa inida VP si Lieutenant Colonel Tapel, anhali sa interoperative kan Albay Provincial Police Office, mantang inianag salida kay Villanueva. Nasa ngunyan si Villanueva, ang mabali naman sa Albay PPO, alagad ura pa rin eksaktong posisyon nakakaputan ini VP. Magayon, tayo ni palang tataos matibay sa intelligence operation. Adi? Okay. Katakod kay ni VP, pinasalamatan ka na mga kapulisan as in mga personahe sang Legazpi PNP ang naging serbisyo ni Villanueva bilang kasalida o bilang sa indang pamayo as in pinasalamatan man sa naging serbisyo kaini sa mga Legazpeño as in sa publiko. Okay. So yan VP, ang mga istorya pa. Ngunyan pala, ang Legazpi PNP, dakol ng member, nagdagdag eh. Apo VP. Dagdag na palaan. Nasa kuha na pala ngunyan ang member ka Legazpi City, alat ko na, tailingon ko sa kuyang tipster. Ang Legazpi PNP pala ngunyan kuha na, nasa 260 na, pero kulangon pa. Apo, 261, yan dati sabi ni COP Villanueva, may 44 augmentation. Iyo. Next week next month magiging 300 na yan. Sabi ni Mayor Hisham. Apo. Aber, ilingon ta, mas maray. Ang kay pampalan sa Legazpi, mga 500 na pulis.
Kasi daw pala ang VP ang population po. So ratio, Yeah. day man nasunod pa. Kaya pa lang mga 500 na tultul na pulis. Buda mga mahigos na pulis. Apo. Buda mga pulis na talagang sincero sa pagtrabaho. Kaya po antang 500 na tao narog kayan. Okay? Sige. Apo, VP. So yan, VP Henry, ang mga informasyon tapahali sa luwas, Angel. Ano rango pala ka na, Angel? Ano rango? Police Lieutenant Colonel. Police Elticol. Yan. Apo. Okay. Sige. So yan, VP. Totod na pagka ang mga alas 8, pasyaran kayo kita, matry kita VP makahulog. Sige daw. Kung ano man ang mga plano niya. Gamit na daw ang sa imong appeal kung ma-interview mo man agad siya. Sige daw. VP Intel. No, tapag ano yan, tapag na-interview mo talaga dyan sa programa ko, bakalanta ka kisaro na pedasong, sarong 1 piece chicken and 1 rice. Yo, yung regalo ko sa iyo, ha? So yan, VP. Okay. Ang mga istorya pa po hali sa luwas, Angel Costaza, DCC. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang parada kan mga bareta. Nasa linyaman si Karen Ala. Karen! Good morning, Karen! Good morning, VP Henry. Sa dagdag niya tong bareta, dahil nagigibuhan kan Provincial HR Office, main official na appointment ang mga casual as in job order sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP sa Ligao. Oh. Dahil sa uruutrong pagbawi kan ospital, sa lista kan appointment sa opisina. Iyan ang binutas. Binalik pala sa ospital. Okay, sige. Iyan ang binutasan na pahayag sa DCGB News ni Acting Provincial HR Bernie Mirabel. May connection iyan sa concern kan mga casual as in JO's Hospital na sinabing day pang nagbababa na appointment sa mga ini, kaya day pang sweldo. Oh. Sa paliwanag ni Mirabel, halos 4 ng beses nakakari si bininlista kan appointment ang Provincial HR hali sa ospital dahil lang kasusubdigdi ang JBDAP pabulibalyuman kilista. Kung kaya ini ang rasunatan HR kan Kapitolyo dahil nakakapag-finalize min appointment sa mga JO as in casual kan JBDAP sa pagsabing matarao man ini kilista taod-taod kukao na naman. Dahil pangani natatapos kikwa na naman kan JBDAP sa pagsabi na may aayusunan ospital. Halagad na malinaw BPN sa HR kung ang sistemang ini kan JBDAP tibaad may pigdadaragdag sindang tawo o may pigre-reshuffle, halagad same person o parareho man sa nangaran kay mga tawo ang nasa lista. Kaya ini ang malinaw na kasimbagan kan Provincial HR kung nataday pa ni nagluluwas na appointment ninyo sa mga JO as in casual kan Provincial Hospital kan Ligao dahil iyan sa naging sistemang ini kan JBDAP sa pagsumitir kan lista kan mga appointment. Nasusog kay Acting Provincial HR Mirabel, ang opisina magkaskas maggibuki appointment na may sapat na tawan na opisina. Oo. Halagad naturalmente mangyayarian kung may official ng lista ki-appointment na titaw ang sarong opisina, panganing mababaan na ki-appointment na pirmado mismo ni Governor Noel Rizal. Oho. Sa madaling sabi, VP Henry, bako ang provincial HR ang nagkakausa ng delay o pagkapingent sa nasabing bagay Oho. pati ang ospital. Susog Ayun. iyan sa provincial HR office. Okay. Karen, Yes. ano pang sarong for follow-up ta? Ano pa ito sa saro? Babalikan ka sa provincial health office. May saro pa eh. Iyo pala, yung dalawa, para sa PHO, operasyon kang laboratory duman, buda sotong sa tubig, Opo, VP para Henry. sa dialysis. Opo. Iyo, tanagkaurong ko kasubanggi si Gubnoel Oh. sa tripon kang ACCI. Kasubanggi, garing nga nakaabot nga sa kuya, manigtram nga sa kuya kaya ito Sabi niya, garing, may nagtram nga sa kuya, tungkol nga dyan, basta na nga, saan niya ng aloy, pailing niya man, ipapalap niya man, ha? Roger on that. Okay. Tumanon ko man kira na VPN ang provincial Iyo, health office oo. kung ano ang action in the duman or intervention na nailing in the duman. Iya. Kaurunan mo si Dr. Senet, magbotan si Dr. Senet, madali Opo. kaurun yan. Roger. Iyo, tagariya. Iyan, Oho, okay, sige. Iyan VPN ang istorya o pagpalap niya to duman sa provincial HR ng Kapitolyo sa isyong iyan kan JBDAP. Karen Okay. Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas.
Mientras tanto, dumang kita kay Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Buhian mo. Yes, BP, makukulog ang lawasta. Nadali kita kan uran-uran. Iyo talaga. Batang unyang kahaloy mahali kapag may natitama ang kigarusurusipon. Oh. Okay. Nag-mobilize ni na mga tao susog sa orden ni Congressman Adrian Salceda na siguraduhon maging passable ang tinampo sa pagsabing alternatibong agihan ni Palau gasin paluwas sa ginubatan. Ang DPWH na pinapamayuhan ni District Engineer Cornelio Relativo, maski banggitabi bibi, pinahiro kay ni ang mga personalized can maintenance section sa pamamayon ni Madam Irene Aribalo. Nagtrabaho gamit ang mga heavy equipment kan DPWH Kasubanggi para sa namahali ang mga ibinulos na mga pinaghalong baybay, daga, gapo, mga ragpa sa tinampo. Sakop kan purok 4, purok 6, purok 8, asin porsyon kan barangay Dunya Tumasa. Matatandaan ka suhapon, sobra sarong oras daing pundo. Ana makusugo na bagsak nin uran, yan sa mayon unit ginubatan, nagresulta nin flash flood. Magin susalog sa barangay San Rafael sa pag-agi kan DCG Binyos. Lahar na may paro nga supre, ana ibinog bulos hali sa pamitisan kan bulkan. Kaso hapon, haros bangginan nag-pull out ang DCG Binyos sa lugar kung saan talagang matindi ang epekto na haros na lantupanin tubig baha ang tinampo. Pagtapos kan uran na walat sa mga manibaybang debris kaya naging unpassable ang tinampo aling masarawag luwas sa mulad Bukad Grande Palda sa Ligaw kung kaya ang DPWH ayuan na pinagdirihiran na siguradohon maging passable ang tinampo ngunya na aldaw tabi bibi. Mientras tanto ang DSWD sa pagi ni DSWD Regional Director Norman Laurio dahil man nagpabaya nagpadaraman tulos nin mga food packs para sa apektadong pamilyas. Base sa pag-uugid kan DCG Binyos uran sana na daing puknat naging umagid na sa mahiwaso na salog ang mga mayor na agihan tinampo sa masarawag mantang ang pagtubod kaniba pakakaw sa ininin kwari alagad mismong mga residentes nagsabi wara nin eksistidong kwari sa itaas kan masarawag kundi talagang makusugon ang winauwang tubig aros pinahiro kan tubig baha ang mga gapo volcanic materials magin mga puhon ninyo batag iyuan dinara sa tinampo dahil tayuan na ababa sa tinampo ng aragi ang tubig. Sa ngunyan, dakulan na posibilidad na passable na ang tinampo sa pagsabing matanga na Kasubanggi. Nakikipagkomunikar kita kay District Engineer Cornelio Relativo na sigon sa iya sagod na may ulang pa sa tinampo dahil ninda pupunduhan na magkaharali ang mga ini tanganing masiguro ngunya na aldaw passable ang nasabing tinampo. Ayun. Okay. Jim, Kasubanggi, may kahuron akong nagkapirang negosyante na taga-ginubatan. Kayaon kami sa ACCI Baga, Kasubanggi. Third Annual Membership Assembly. Sabta, di pag-restoryahan may na-report mong yan. Yan na nag-apaw na salog dyan dahilan sa paragos na pag-uuran. Sabi sa kuya, yan nga rin na sa may hampangan kan San Rafael da. May ikaw pala niyang naroon mo sa dating harong ni Boss Art, kampanahon? Ibinarita ko ang kaso hapo so naggrasay na di kay. Oh, alang kawunon pala na Jim. Ining iyan na tinampo, sigan sa sigang rasay kan daga. Baka nga pag-abot kan paron, makaabot na nga sa harong me, sa gate me, tas sigang bagsak kan daga. So, duwang lane na tinampo, saro na sana. Yan, oo. Sarani na duman sa gate kan PLT. PLT? Oo. Nailing muna yan. Paano daw yan mga... Kaya baga, private property baga yan, di ba? Although ang tinampo, nasa kanya. Pero, kung so dating tinampo na 2 lanes, 1 lane na sana, disigan sa dit ka yan. Kinudala na kaya nin kuan
Kaso hapon, kompleto kita kay footage kayan. An tinampo, haros bilog. Oo. Pero ngawan mo sa irarom, Luho. wala naman laman na Ay, natunadan. nako. Yan ang pigasabi kan mga kaurong ko kasubanggi. Makatakuton nga ya. Raminasay na tabi Oo, piso, pundasyon. Oo, oo. Yaw, nasa baba na ngawan mo. Oo. Okay. Yan ang pwedeng gibuhon daw kaangkan sa tuyang mga ngayon may sabay lamang sa budget, gibuhan ki makusog na ripra. Bata lang kamunon baga yan. Alang ka, adjacent kay ni, mailing mo, so, Republic Colleges. Yan, oh, yan, correct. Republic Colleges, sa ibong man sa PLT. O sa mga harong dyan mga harong dyan na minabalda duman sa diversion, di ba? Antinampo? Sa dati, digdi sa baba, ikwa dyan mga harong. Wala Oo. naman nag-araalin at alangan man mag-star ka pa duman. Yung nga ni, rumasa iso sa taas. oo. Sarado ng tinampo, hali San Francisco, digdi sa minaagi sampangan kan PLT College, balda sa diversion San Rafael. Wala na, sarado na yan, maski motor. Haloy na? Oo. Oh, kaya daw, di lamang ki gano'n nag-isip ka na giri budgetan ang kidro da kula na bugtakan ki the best na pangrimating flood control. Nya, Ade? kagulpikan problema digding mga flood control na nagkarurumo. Yun, no? Yung Christine. Pare na pa prioridad doon digding. Kasi, Uwas, oh, talibon. wala na pala. Wala na. Yun na yan. Taman maisiyang kung paano ini paprioritize. Puros priority. Oh, adi. Oh. Okay, sige. Yan kaya so, pig-share sa kuya, kasapon ka nagkapira negosyante dyan sa ginubatan. Sa banggi. Confirm. Oh, okay. Oo. Yan ta, BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Ikaw kaya ngayon dyan nga kitinampo, nasigan sa day, hanggang nga sa mga harong na iba, nagkawar, nasigan rasay kan daga. So, sabi ni Jimmy, yaw naharat niya na sa may pangyari sa mauraro. Ay, nako. Mientras tanto, lubang kita kay Pading Al Armario. May dagdag man na bareta. Good morning, Pading Al. Good morning, Pade. Lauman man ang traffic sa aga. Digdi sa Barangay Taysan dahil kan Grand Procession. Kan mga Santo Santa. Wow. Dapat na mga barangay. Asin mga sityos para sa Dispiras kan kapiestahan ni Senyor San Roque. Ang simbahan sa pamayo ni Father Rex Paul Arjona, asin ang Barangay Council Kantaysan sa Panginot man ni Kapitan Ben Rosin, padagos na ang preparasyon sa pinakapinali kan mga aktibidades. Pon pagkansarong simana ang mga aktibidades kadakol ng Ginibo dahil kinonektar naman ini sa Taysan Festival na iyo man ang pigopromoter kan barangay para sa turismo. Ang parokya ni San Roque sakop kay ni ang Barangay Taysan, Mariawa, Humapon, asin Maslog. Sa agang hapon, schedule ang Grand Procession kan mga Santo Santa sa apat na mga barangay plus mga sityos. Kaya kupado ang parte kan highway. Kaya lauman man ang sobrang traffic dahil ang Taysan ngunyan. Grabe naman ang volume. Kana mga bihikulo na nag-aaragi pasiring digdi sa southern part kan Legazpi, Manito, Sorsogon, Balda sa Daraga, vice versa. Kaya hagad sa naman kan simbahan asin kan Barangay Council, dito naman na pasensya atin kooperasyon kan gabos. Yaon man ang mga pulis, mga tanod, katabang man sa pag-ariglar kan traffic. Iyan pa rin at bongkaras kan informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario. Thank you, Paringal. Sa report, sige. Adit lang na puro pasensya ta. Bako man po yan, Kwan. Wala doon nangyayari. Parte man iyang kan sa tuya, mga tugang na pagtubod sa mahal na Diyos. Ha? Okay. Good morning daw sa mga Macedonian Heritors, mga taga LA Drive, Gugon, Legazpi, sa pamilya Nupa, Losares, lalo na sa Aranya family, sa Bilog na Mundo, nakatunin po daw, sabi ni Jeril na Aranya. Good morning, Tabi, amigo. Maray na aga, Tabi, sa imo. Okay.
Sige. Aha. Okay, may pinadala sa kuya si Ma'am Ruby. Si Ma'am Ruby, may pinadala sa kuya na Professor Ruby Mendones Makasinag. Yan. Ano ini na August 14 ngunyan. August 14 ngunyan tabi ko na no. Ronaldo day 14. Pinadala sa kuya ni Ma'am Ruby, Professor Ruby, August 14, 2025, suspension of face-to-face classes in all levels, public and private, from 12 noon onwards due to Longganisa Festival 2025 activities and road closures. Ngunya na half day, tabi, masara so tinampo, 12 noon onwards. Sa August 15, August 15 po, may suspension of work in municipal government and classes in public schools in Feast Day of Our Lady of Assumption Parish. Iyo pala ini sa agang 15 na day, tama? Friday. Dahing trabaho sa LGU o tabi suspendido man an klase sa mga public schools. Private establishments and private schools have full discretion in operation for August 15, but are encouraged to suspend for the welfare of their students and employees. Yan. Pinadratabi yan sa kuya ni Ma'am Ruby. Diyan pala ikaw, Ma'am Ruby, na-assign na doon sa ginubatan, ha? Sige po, Ma'am. Good luck po. Salamat na. Sa informasyon yan po, mga tuga. Konektado po yan sa Longganisa Festival, mga tugang sa Ginubatan, Albay. Di na ako nakakadyan lamang sa Ginubatan, Ronald. Lamang ako nakakadyan. Aloy na, ako nakapasya dyan, na dyan sa sentro. Pero oral daw ako dyan. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Dyan Newspaper sa front page. Ginubatan. Enot sa morning hearing. Makaugmahon man. Makaugmahon man pag-rumdom-rumdomon. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Anong latest? Good morning, baby. Siyempre, nagbabandera sideline ang pagpirma kang presidente sa bagong lay na minapalawig kang termino kan mga barangay official at NSK official. Grabe, ano? Kan eleksyon ali sa December 1, 2025 to primerong Lunes kan Nobyembre 2026. Yun na ang regular na pirming election every November na pa dede. Basta pagkatapos kan November 2026, every 4 years. Every 4 years na ang term kan mga kapitan. Kagawad, gabos, SK. So SK ba man baga, di ba? Yung kasabay sa SK. Kasi SK? 4 years. Pero ang term sinda? Garo, duwa sa nagaro. No. Di ko na review kimaray. Oh, no. Basta, kunyan. Okay. Yun na yan ang sistema. Yes, okay. At mas pigtawan ko niya ng atensyon kan presidente itong gigibo na first parliamentary election kan BARM. Pag yan nga nagpalyar, makasupog na yan. Iyo baga. Alright? Understand to? Action kang gobyerno sa prime water. Ilalatag ni Presidente Bongbong Marcos ang masunod na aldaw. Bigyagan na kang Presidente sa luwas o report. Dahil na mag-ibo niya ng pagi ko anong mga dapat nag-iribon. Daw, sige daw. Pero sa Bulacan, dakol pa ngayang probinsya na nagreklamo na. Sige daw. Alright, understand to? Presidente Marcos Jr. pipaidali sa Kongreso na ipasar ang 2026 national budget. Mantang ini na isumitir na sa DBM, kan DBM sa House of Representatives, siring man sa Senado. US warship nasirip sa West Philippine Sea matapos ang banggaan ng duwang barko kan China. 15 anyos na babaeng biktima ng pambabadil sa Laugan Eskwelahan sa Nueva Ecija, gadana. Naiko. Makamundo manining duwa. Grabe, ano?
Nag-break pa lang kan na Hunyo. Nag-break up June. Tapos sa babae nga ni, nagbalyo na kiskwilahan. Oo. Malay ito ta. Yes, na abutan na rin. Nagluwas sa trahedya. Sa relasyong ganduwa. Oo. Alright. Tenta Santong, budget deliberation dapat daw i-live stream. Tanganing masiguro ang public transparency as in access sa budget process. DepEd may pinakadakulang pondo sa 2026 national budget na nasa 928 billion pesos. Aha. Baguio City Mayor Benamin Magalong naglalaom na mapapanimbag ang mga mastermind kampalpak na flood control. Wow. Oho. House Majority Leader, si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, gaining nahiling na problema sa independent probe sa pagkakaimbal to ka mga listador sa flood control project. At ang dating Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos Gadana. Oho. Iyo ba kayo niso nagtestigo kontra kay dating Senador Lele de Lima? Iyo. Tapos nag-recant Iyo, adi. 2022. Iyo. Oo. Gadana hindi, pero dahil na unang bitang kapabisa kung ano ang kausa. Oho. Alright, so yung biping, mga headlines ko nyo na pagkaga, so dyan kang PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orza, Ligaspi City. Basta radyo, PYS din nyo yan, so nagusabing konektado ko mong maskidaing load. From your face, ini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Tadtod kung ano ta daw yan, papasadahan ta daw tabi yan na batas na yan tungkol mga tugang sa postponement kan barangay and SK elections, ha? Madali lang ta. Apudan ko daw ang pag-asa, baka lamang makita niya na aga. Apudan ta daw lamang, kasi daw pinitang makauron niya na aga lamang. Ade, madali lang ta. Baka lamang ma-inspire kita. Ngunyan na aga. Duda ko, ang duty ngunyan. Si Arjen. Good morning. Good morning po, Sir Henry. Ay, good morning po. Kumusta? Uni, Senior Ipon, nung nagpa-Manila. Paano kan? Duro dalagan ka na paano duman sa marathon na? Gawin track ka man duman? Kaya nga ni, pagbalik ko ng Lunes, Oo. Senior Ipon man. Dapat ko tabang nagdadalagan ka ko ta. May payong ka nga hindi ka nauna-uranan ka. Dahil man, inda nga ni, kanya nga ako nagilang. Ay, nay ko. Dahil ka na magparaduro dalagan sa mason. Maglakaw ka na sana. Yun na nga, para lakaw lang ako. Di Yun man ako na nga nagadalagan maray. Tama Pero pa gani, gano'n. gusto ko daw ito na naging, gusto ko daw maging medal. Nata, sir. Ang medal pa lang, pigkakagat, adi. Pigkakagat pala na yung pag-finisher ka sa mga marathon, adi. Gusto mong sabihin, nagpa-Manila ka sana, mag-join ka sana naman sa marathon. Iyo, sir. Ay, pangyari sa... Nag-stay sana ako ito, nagturog, nagdalagan, kina on the same day, nauli man. Di ka lamang turugan naman sa Manila. May turugan ka naman. Higwaman po, sir. So, dating harong na tigastayan ko. Sige, sa masunod, pag taga-Paramon mago, paano patangang istaran naman? Sige po, Totoo sir. yan. o digdi sa Legazpi, may marathon sa, anong pitya to Ronald sa marathon digdi? Kasi sa LCC? Sa LCC, may fun run? Ay, iyo, kaya lang, nailing ko ito, sir. Nailing mo Kaya ito? lang, family fun run. Dapat family may fun resibo, run? O di ba arga. mo si Mama Victoria? Buda si Dahil Auntie man Jean? yun mahilig sa arog Si niyan. Auntie Jean? Oo. Kung may iba ka ko, basta ba ako sa fun run sa Legazpi? Ay, hindi man yun mamuya na mag-join. Si Mama Victoria, di? Opo. Ay, pangyari sa baka ng tigma. O di, ayos na. Maugman na kita kunya na aga. Maugman na ako kunya na aga. Yo. Aram mo man yan. Iyo. Ha? Okay. O di. Opo. Aram mo ta daw ang latest forecast kang panahon. Sige na tabi. Miss Alexis, go ahead.
Opo, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 14 ng Agosto, araw ng Huwebes, asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na igwang mga kalat-kalat na pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Bicol Region, dulot ng paros kang habagat. Malaya sagkod sa moderatong duros na hali sa timog kanluran, sagkod sa timog ang iiral sa buong kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunyang aldaw, posibleng mag-abot ng 25 to 30 degrees Celsius. Sa biga-monitor tang bagyo, ining si Severe Tropical Storm Podul or ang inapod tang si Goryo ay huling nahiling sa distansyang 650 kilometers northwest ng extreme northern Luzon na igwang kusog ng paros na nagabot ng 95 kilometers per hour haran sa iyang sentro, asin may pagbugso ng paros na nag-abot naman ng 160 kilometers per hour. So padagos ang pagkilos nito ni Podul sa direksyong west-northwestward na may bilis na 35 kilometers per hour. Sa ngunyan, wala man kitang ibang tiga-monitor na low pressure area or bagyo sa laog at luwas ng Philippine Area of Responsibility maliban nga dito kay Podul or Goryo. Mula po sa Pag-asa Legazpi, ni po si Alexis Vivivar ang nagbabarita. Naginom ka ng bulong, Miss Alexis? May bulong ka na dyan? Ayun na po, sir. Okay. Opo. Hindi ka magparapasi. Punta na mo mundo. So, Henlex fans? Opo, sir. Sige. Salamat ha. Ingat. Okay. Sige po. Bye-bye. Thank you. Nailing mo na ang Ronald. Ilang ta daw sa mga reaction kan mga listeners. Ilingon ta daw. Di maghiro dyan, Joshua. Kadurat mo nga Henry M. Garing may pinagmanahan ka sa ninong mo kayo. Ay, bata gadana ang tawpig para damay-damay mo pa na. Aha. Good morning. Happy birthday kay Pading Leo Aranya from Sunny. Oy, Pading Leo daw. Aranya. Kay Sunny. Hali kay Sunny. Happy birthday. Happy 9th birthday kay Precious Jewel Lungasa Guevara from Mama Jean and Dada Joel. Yan. Good morning. Happy birthday po. Ano daw tabi kung magkaigwa ka kay segment ng title? Ano na buoy? Para pwede kami maghapot o mag-follow up tungkol sa mga issues na garo nalingawan na kang publiko. For example, hain na si Bantag, hain na si atong, kumbaga, pang-refresh kan mga memories, ay magayon. Sige, adalan ta po ini ha. Adalan ta po ini yung sabi mo na, ano na buoy? Ano na buoy? Hello? Bibi, Pare. happy birthday pala kay Vice Mayor Mark Aguas today. Birthday ko niya ni Vice Mayor Mark, ha? Vice Mayor Mark Aguas. Kansanto. May handa pa de? Permina. Sabi naman ang gibon sa park. Bala kaya Nakulon naman. bala kaya kamong duwa. Vice Mayor Mark Aguas, happy birthday tabi. Hello? Hello. Pwede, sabi pag nag-uurok mo mga araw ka niyo. I-off mo man. Nata. Pahingi ito. Pahingi ito. Para ko naghapot masat. Nahiling ko kaya siya nag-post. Nagpa-Manila pala si Alexis ta nag-join duman sa marathon pero sa UP ito o sendo it basta nag-join sa marathon pagkatapos nagulit tulo sinipon palan Ang pagsabot ko ara mo nagtarama na siyang mapa Manila siya. gabos baga Kaya hindi mo siya nagtaram na mamarathon palan siya naling ko lang nag-post na mamarathon sinipon nairakon man ako na nadit man ako. Ang may butika pa ka dyan na nag-deliver ni Bulong. Pa-deliver yun, ha? Iguan na da siya. Iguan na. Pa-deliveran mo, Giraray. Di mo ta, mamalisyan man. Luway sa na.
puso ko ng buto, palibasa, mahala sa ispa siya na. Latos ang tagang salbatana ka dyan, ha? Kaya mo na, sus kung pangyari, bata, sa pag-asa, dahil pwede naghihilang ang tabo, may forecast baga kang panahon? Basta ang masasabi ko sa nakanta, BBP, mapaingiton man. Balbalanta ka dyan. Parero, para malis siya. Okay na? Basta ako, kung ako sa kuya, pasi pa may bulo ka, pa-deliver lang ko. Gano'n naman. Gano'n pigya challenge mo ako, Gano'n pigya challenge mo ako, Yan ang tunay na padaba na barkada. Okay, sige. Okay, oh. Sige, selling ko. Gano'n effective. Ang tagaro style mo yan, eh. Yung pag-doodge. Sa Roman ito, Si Dodge. Ibang style ka ni Dodge? Ibang style ka yan? anong Italy doodge? Si Dodge, ang style niya. So, ang style niya. So, garo dahil sa nang nalabot, pero puro padaba ang fight niya, man. Pag kay Wala ko, Dodge. lupig-lupig. Tapos, pag bumininta, karambula. Lupig-lupig. Ano? Lupig-lupig. Ay, latasan pa kanya. Sige na. Bye. Bala ka kayo kay Dodge. Alright. Ano nga siya tataram ko? Ano sa i-adlib ko nga? Wala lang sa i-adlib ta. Bali lang Joshua, di ka magiro dyan, ha? Good morning, advance happy birthday kay Edna Artiaga. Yan. Happy birthday. Sabi ni Dr. Alan Duraton, agang-aganin mahal na Diyos. Amigo, maray na aga. Bilibon man nga ako sa mga birada mo, idol. Pwedehon ka makalansi. Ay, day man po kita ng lansi. Sa totoo lang ang uroron. Happy Fiesta po sa mga taga-Ginobateños. Happy Fiesta po in honor of Nuestra Señora de la Asunción. Yan, ha? Good morning kay Madam Melinda Wee. Yan. Good morning sa padabaong kong tugang. Happy birthday po kay Asuncion Borse Marigondon. Greetings from Enday Marigondon ng Istanza, Legazpi City. Good morning. Good morning, tabi hapot ko lang po. Ano po name sa FB ni Ma'am Sally Lose? Ay, day ko po kabisad. Di man kaya nag-FB yan si Sally? Tabi, di man nag-FB yan? Digdis sa Ginubatan, Bisperas Fiesta Kadamlag, may parada nga na. Ayun. Sige. Good morning. Okay na. Sige, happy fiesta po sa Banuan kang Ginubatan. Happy fiesta po sa Muya Digdi sa Ginubatan. Talaga, Pakigreet po, classmate kay Police Major Reynante Arambuyong as Best Junior PCO for Operation kang Regional Mobile Force Battalion 5. Yan. Congratulations, tabi, sir. Sa imo. Kay Police Major Renante Arambuyong. Yan. The best. Saludo. Salud, tabi, sir. Garo so ikos na law-law so kataning may agang-aga. Sigan Suryaw. Good morning, tabi. Kay Benji Dapugi, kay Ma'am Sally, Ophelia Maravilla, Cora Rialobit, Rachel Capili Asejo, Amada Esplana, Melanie Agarin, Manay Agnes Mape. Yan. Good morning, tabi, sa mga taga City Treasurer's Office. Yan. Morning, atabon man sir ang kaduratan mo. Padalang ko na kibulong na sarawayon ini. Hapot ko tabi. No rin nga na iso gusto magpa-blood chem. Sa Domingo po, baka man po ito libre, madara ka po ki 1,000 pesos, ha? Tabi sa blood chem. Sa Domingo tabi gigibohon sa Legazpi City, Ibalong Centrum for Recreation, ha? Maugmahon man kita duwa ata nailingon mo ang pic profile ni Alexis, may lasunta ka basta nahiling ko doon. So kinagat niya sa iyang medal.
Pareho digdi sa mo, sige sinanto nga pambira magduman sa barangay hall, ay sa barangay ini. Migo, good morning kay amigong, ano yan ha? Jonas Rosal. Good morning, Henry M. Makaong inggiton man kamong duwa pag nag-oron pag Sarabayon nila. Alat ko na, sa may birthday sa digdi si sandali lang ha. Happy birthday po kay Princess Chiniel Mendoza. Happy birthday from Melg's Food House. Oy, si Kwan, so, gano'n so, Kwan ni dyan, so aki na dyan na pag nagkakaon ako kay Chap Melgs, ha? Si Princess Chiniel Mendoza. Happy birthday. Hali po sa Melg's Food House. Yan, okay? Sabi ni Mrs. G, ugmahon sa mga nakatukaw, pwede magdagdag ki 1 year. So dating loan, good morning. At ayun na nga, may kauron nga na ko Mrs. G. Na-extend pala niya kami sa Sanggunian. I-renew ko nga po sa loan ko. Oy, Manay Agnes Gulifardo. Good morning, tabi sa ino. Kumusta ka mo dyan? Santo Domingo. Ha? Kumusta mo ako kay Nori? Budak kay Jen, ha? Kumusta mo, tabi ako, Manay Agnes? Yo. Sa Oktubre, nag-imbitar sa kuya si Nori o si Jen sa fiesta sa Oktubre. Pag ako danag yan sa Santo Domingo, lutuan niya daw kang paborito kong pagkaon. Aber daw. Testingon ta daw. Baloon ta daw kung ano mananggad ang ano yan, karahayan kang kundi gara pagkaon kang luto ni Jen, tabi Maria Agnes. Baka makabalik so dati. Joshua Bino, may report. Good morning, Joshua. Good morning, DP. Good morning sa mga parantabay. Pagdag niya tong pareta, dyan palang DP sa Daraga Albay, ay man problema ang supply kan tubig dahil lang ta sufficienting marhay ang nakukuang tubig ali sa manlain-lain ng mga sources sa nagkapirang mga lugar sa Daraga Albay, kundi ang sulamenting problema iyo ang may kinaraman sa operasyon mismo ka na prime water. Susog sa naging mga pahayag ni Engineer John Adriel Tarubago, ang branch manager ka na prime water dito sa Daraga Albay. 59% Henry ang non-revenue water ka na prime water Daraga kadaklan sa mga ini. Sa kadaklan sa 59% na ini, nauula tabi ni Henry sa tinampo dahil nakakaantos ka mga harong-harong dahil sa nangyayaring water leakage dahil ta may problema na mga tubo. November 2024, nagkaigwa naman ko na ni pipe replacement project ang prime water. Alagad pag-abot kan Marso 31, 2025, napundo ang pagpapatrabahong ini sagtod sa presenting iningunyan dahil sa problema pinansyal sa taho kan prime water asin sa kontraktor kay ini. Ang sabi day nakakabayad na tulos kaya binayaan kan kontraktor kunyan nasa paghinguwa na prime water duman sa kontraktor may padagos na ang pipe replacement project na sa Daraga Albay, partikular na mapuundig sa Barangay Busay, sundo sa Partekan Barangay Banyag. Ang isinumisa ni Engineer Tarubago sa laog nin duwa sundo tulong bulan, posibleng magkaigwa nin improvement sabi ni Henry sa supply ka na tubig pag nakapagpadagos na itong pipe replacement project nila o ang proyektong pagpakarahay ka ng mga mayor tubo na dadalaganan ka na tubig. Pero pag abot dito Henry sa supply yung tubig ay databi din problema ta sufficiente ang nakakuha tubig halik sa mga source. Kaya ngunyan kapag pipirot ako Garipipirot ako. Kata mabareta ng alas 6. Alas 6 pa sa pero tatlo. Iyo nga, alas 6 pa. Nagipirot ako, alas 8 ang banggi. Kaya alas 6 pa sa, nagipirot ako, nata daw. Nestorbo ko lamang sa report mo. O sige, go, continue. Alato na sabay na ba kong tubig? Sige. Para magkaigwa nitong improvement ni Henry,
kapot kan ni Engineer Tarubago ang siring na bagay dito Henry sa inidapalan concern na ini sa tao kan sa indang central office dida sa itong contractor na dapat mapatrabaho kan anini pipe replacement. Kaya palang dakol ang naula yugon mo dito Henry 59% ang non-revenue water, 41% na ang nakaabot, and ang problema, aminado man ang prime water, na talagang may kakulangan sa saindang serbisyo tabi dito Henry. Dapat sa presenting ini, ang requirement na kan na volume din tubig, nasa poko mas o minus 10 PSI. So pwede ni BP Henry kan tubig. Pero sa ngunyan pala, ang naipaprovide ka na prime water, nasa 2 hanggang 3 PSI pa sana. Dapat ang serbisyo ninda 24/7 dahil palsok na bulos ka tubig sa mga harong. Alagad susugman sa report ni Engineer John Idrel Tarubago, on average, nasa 14 oras na ang tendang nasiserbisyo. Ayan tabi dito Henry. Ang ano ang solusyon duman sa problemang itong na-identify ninda? Ang sabi, 2 to 3 months, posibleng magkaigwanin improvement. Nata magkakaigwang improvement. Anong pigibo ninda? Anong pigibo ninda magkakaigwang improvement? Halaton na makabalik sa kontraktor na maipadago sa pipe replacement project. Pag napadago sa pipe replacement nagali. Sa kontraktor nagali. Financial problem. Anong financial problem? Siguro tulos na kabayad. Ang sabi ni Engineer Tarubago, problema pinansyal sa tao kan prime water kuda duman sa kontraktor kaya binayaan sa proyekto. Pagkod yun yan, phone kan marso, naka-hold. Tama na Diyos ba? Tama papaluha ako? Ay, sabi dito discussion na nangyari kasudma sa ginibong committee hearing kang sa bayan. Taon balikan tayo yan 7:30 to 9 Taon sa himay-himaya daw. Himayon ta daw yan. Takon yan ang mga problemang na-identify ninda. I-identified ang problema. Dapat identified na ang solusyon. Tama? 2 to 3 months pa da. Okay, anyway. Taon ta sinda kikuan pagkakataon na maayos yan. Yo, 2 to 3 months. Hanggang Disyembre. Mga Disyembre? November, December. Okay? Nag-aakit na pati si Ate Sean. Mapista na pati sa pizza 8. Yun na nga nian. Mapista na sa Daraga, September. Ayan, sige. Balikan to 7:30 to 9 Okay? Ayan, kita yung dagdag na storya. Gusto bino, sige. Thank you, Joshua, sa report. Naghampang kasuhapon pala sa Prime Water sa committee hearing. Tabi. Kaya ito sa endang lado. May kinaraman sa supply ng tubig sa Daraga Albay. Jomar Bien, my report. Good morning, Jomar. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado kan Malinaw PNP ang konsideradong number 3 most wanted na persona sa bilog na probinsya. Ini binisto nila sa alias Nalar, 43 anyos. Dahil sa kasong may kinaraman sa pang-aabuso. Susog digdi sa impormasyon na ipinaluwas ni Police Major Jason Ray Florin, Chief of Police kan Malinaw na na-arrestar na ni Dining Silar, duman mismo sa Barangay Balading kan Malinaw Albay. 4 na kaso nin rape ang pinagahampang kay ni kung sain sa iyang warrant of arrest kan 2022 pa pinaluwas kan korte. Mientras tanto sa syudad kan Tabaco, arestado man kan Tabaco PNP ang konsideradong most wanted person kan syudad. Ang suspect iyuan nahampang o kaya sentensyado na sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Acts of 2002. Ang suspect na arestar sa Barangay Cobo, kan Tabaco City, asin na nasa kamot ng unyan kan Tabaco PNP para ihampang sa korte na nag-sentensya sa iya, tangan na masirbihan niya na ang sentensya may koneksyon sa kasong sa iyang pinagampang.
Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, happy birthday. May mga greetings pa digdi. Nawalat. Ay, sandali uniso sa kuyang amiga, si Atilid. May baka po may napurot ka mo lamang na antipara. Ha? So, bag ko ngayon na pang manicure, nawalat ko sa tricycle, Narota, Washington, bad namang makabalik, kado, nasakay ako, 4:30 kay, nako, nawalat ko, so, antiparas, yaon duman, tabang, okay, sige, baka po may napurot ka mo na eyeglass, ha? Tabi dyan sa palibot, paghihatod po digdi sa DCGB, tatawang ko na lang kamo kay pangkrudo, o kaya pamasahe, ha? Sa diri kay ani lead. So ano yan? Tarag ma-manicure ini. Nag-iikot po ini. Nawalat pala so bag niya na pang manicure. Yaon duman so eyeglass niya. Ha? Dito maka-manicure kung daing eyeglass. Nakikibad ang manicure Junior Ronald. Nakikibad ang kurit sa kuko. O baka po nakapurot ka mag-tricycle kay eyeglass tabi. Pakisuyo po digdi sa DCGB ha. Pakisuyo sa bigay sa DCGB ta. Tawang ko na lang kamo kipamasahe tabi sumahatod. Iyo po. Sa diri pa ni Lidso nagmamanicure hapang importante sa iya tabi ito para mapagayunan sa iyang pagmanicure bod pag pedicure. Ha? Okay? Pakihatod na lang po. Nawalat baka sa tricycle, Washington Drive, tabi nagsakay si Lid. Ha? Okay? O bueno, yun na muna yan. Happy birthday kay belated happy birthday po kay Vic Mendoza III from your loving siblings, nieces, and nephews. Oy, Dr. Jing Abad, maray na agad tabi sa imo, Dok. At saka happy birthday kay Vic na Mendoza III. Vic Mendoza III. Happy birthday tabi, busing. Amigo, ha? Happy birthday hali po sa imong mga tuga. Mabalik kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningmagan sa namagsaro. Itagabos tiniripon Diyos sa Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Always number one, always DCGB, oras alas 6:14. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga baretang unyan. Governor Noel Rosal pinag-imbitaran ang ACCI na maging miyembro kang Provincial Development Council. Ginarentiyahan sa sarong tukawan para magpagpartisipar sa decision making sa development kang probinsya. PRO5 handang tumabang para mapakusog ang operasyon kontra sa cybercrime. Masunod na mga bulan, ang Legazpi City magkakaigwanan ng 300 na miyembro kan Philippine National Police. Sigon kay Mayor Isham Ismail, kanini maghampang sa mga miyembros kan Albay Chamber of Commerce and Industry Kasabangi. Nagkapirang pagbabago sa improvement sa Puro Legazpi City sa masunod daw siniguro kan lokal na gobyerno. Sa lado nasyonal, PBBM pinirmahan ang ley may kinaraman sa pag-oktaba kan barangay as in SK elections. Aksyon kan gobyerno sa prime water ilalatag ni PBBM sa masunod na aldaw. Sa ibang nasyon, Gaza City, binumbakan Israel sa taho ka nakarungang pag-okupar sa nasabing teritoryo. Business News, 20 pesos na kilo nin bagas para sa mga parauma, ipapabakal na sa 18 mga NFA warehouse nationwide. Health News, saro. 1:7 na adolescents nabubuhay na may mental health condition sigon sa mga eksperto. Detalyes ngunyan mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Inimbitaran kan Provincial Government kan Albay ang Albay Chamber of Commerce and Industry na maging parte kan sendang Provincial Local Development Council. Tanganing makapagpartisipar sa pagdesisyon kan mga programa na pwedeng gibuhon sa probinsya kan Albay. Sa iyang paghampang sa mga miyembros kan business community sa probinsya Kasobangi. Sinabi ni Governor Noel Rosal na ang Albay magarantiya nin sarong tukawan para sa representante kan Albay Chamber of Commerce and Industry tanganing mga pagpartisipar sa mga plano para sa negosyo asin pagapauswag kang probinsya. Sayan tinawanin doon na ang ACCI sa haloy na business organization sa Pilipinas kaya dakulan sa iyang pagtubod na ini mga kontribuyer nin dakula sa programa kan probinsya. Tinawanin doon ni Rosal na sa pagi kan konsultasyon kasabay kan pag-imbitar kay ni na magpartisipar sa ano man na pagtiripon tanganing madangog ang mga plano asin kung paano mapakarhay ang Albay sa maabot na aldaw. Kuya Puan sa iyang pahayag. To review the master plan, and right now I'll be meeting also some of our sectors so that we have really to collaborate. So with this, alam ko na ang chamber, you have also your own plan. So I'm inviting you to come and be part of our local development council. Yan po ang pinaka-importante. Alam mo na ka-register mo at mo. And meaning, you have a one vote in the whatever program of the provincial government. No? That's what I did also during my stint as mayor. I encourage everyone to be a member of our CSOs. Governor Noel Rosal kang ini magtuka o kaya makipmagtaram sampangan kan business community may kinaraman sa ika-121 taon na anniversary kan Chamber of Commerce and Industry sa probinsya kan Albay na ginibo Kasabangi sa Casablanca Convention Center sa Peñaranda kan Legazpi. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, siniguro po ni Police Regional Office 5, ang Police Regional Office number 5, ang sendang kahandaan na tumabang para mapakusog ang operasyon kan laban sa cybercrime. Sa ginibong Anti-Fake News Consultation Forum kasulma, sinabi ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na padagos ang sendang ispersos na magkaigwanin magkanigong fondo para sa makabagong ekipahe asin teknolohiya
na magagamit sa forensic asin iba pang investigasyon. Apera sa serbisyo kang 911 asin regular na pagpatrolya kan mga pulis. Kasabay man ang, sa plano an may pinakusog o mas pinakusog na pakipagtabangan sa mga opisyal kan barangay para maparikas an mapasimbag an mga report may kinaraman sa cybercrime. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Report ni Angel Mostasa hali dyan sa luwas. Mga personahes kan public safety kan Legazpi City maduluganganin sobra sa 20 katao. Uya po ang report. Dudugangan ni nasa 23 na mga personahe sa isisibong 23 na personnel kan public safety kagan Legazpi City. Ini ang pinagkonfirmar sa DCGB News ni PSO Chief Octavio Rivero kung sa iyang sinabi na andugo ng mga personahe sa kulang tabang para mabantayan ang man iba-ibang parte kan pinampo sa syudad, lalo na itong mga intersection asin hararani sa mga eskwelahan. Sinabi ni Rivero na sa ngunyan nasa proseso naman ang nasabi mga persona asin nakatalaan na ipairaram sa magakanigong training asin seminar para masiguro man ang sa indang kahandaan oras na formal naman silang mag-asumir sa indang trabaho. Aminado si Rivero na sa presente medyo nalilipisilan sila dahil sa limitado ang sa indang numero sa pagsasabing baka usanaan bulos kan trapiko ang sa indang pagtatrabaho, kundi imagine ang mga pasaway na tricycle driver asin nagkakaigwa pa main road clearing operation. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB. Sa may koneksyon mga tugang na bareta, kinumpirmar ni Mayor Hisham Ismail sampangan kan business community sa Legazpi na ang Legazpi City PNP magiging 300 na ang numero kaini sa maabot na nagkaperang bulan pagkatapos na sinda mag-request na nagdag na persa kaini. Sa iyang pagtaran, sampangan kan mga miyembros kan Albay Chamber of Commerce and Industry sa ika-121 taon na anibersaryo kaini. Kasabay man ang Annual General Membership Assembly, kinumpirmar kaini na sendang hinguhaon na mapakarahay asin madugangan ang bilang kan mga pulis sa pagsasabi na kulang na maray ini sa ngunyan. Kan mag-asumir siya bilang alkalde kan Legazpi, igwa daw kinasa 260 sana na miyembro ang PNP. Mantang hali ni sa dating 235. Sa ibong nalado, sinabi niya na dahilan sa request sa indang pinagigibo, papakusugon ang bilang kaini tanganing mas mataunanin na aksyon ang mga problema kan mga nawanuan. Kasabay man nakatuyuhan kaini na mapakusog ang pasi-orden asin mapagkatamanan ang seguridad kan iba pang mga negosyo. Sa Legazpi, kasarabay ang iba pang mga individual tangani na mas lalong mabuhay ang pagninegosyo sa Legazpi. Sa yan tinawanin doon nakasabay kaini ang sendang paghagad din kooperasyon sa mga negosyo may kinaraman sa siring na bagay. Mientras tanto kinumpirmar man kaini na sa masunod na mga taon pag-adalan kung paano magbaba ang buwis sa syudad pag-abot sa pagninegosyo. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nasa linya po ang report ni Jimmy Nasalita. Bispirakan piyesta sa Ginubatan Albay, lauman daw ang magabat na traffic dahilan sa parada ngunyan na aga. Uya po ang report. Laumon ang traffic ngunyan daw patawag sa Ginubatan dahilan sa Agosto 14 dispirakan kapistahan ni Our Lady of Assumption. Magkakaigwang niya na aga nin Civic Parade. Mahali ini sa gate kan Bio kung kaya sa mga may importanteng lakaw o nagmamadali mag-atap o antisipara na ang magabat na trapiko sa Palahog asin Paluas digdi sa nasabing Banwan. Iguanin mga lugar digdi sa Ginubatan ani sa Sarangunyan ang tinampo dahilan sa halabang parada at yan alas 4 man sa pagkahapon isa sa gibo an Holy Procession asin susundan na ini kan Senior Citizens Night. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB. Target kan Department of Tourism Bicol na mas lalo pang madagdagan ang numero kan mga arrival o ang tourist arrival sa Legazpi City, probinsya kan Albay, asin sa Bicol Region. Sa sayang pagtaram, sampangan kan business community, digdi sa Legazpi, kaso banggi sa anibersaryo kang SCCI. Sinabi ni Regional Director Herbie Aguas na dakula ang magiging papel kan mga negosyante may kinaraman sa pag-abot kan mga turista. Mantang hingwaon ninda na magkaigwanin partnership
na makusog tanganing makapag-isip nin mga programa kung paano mas mapapakusog palalo ang pagninegosyo asin ang pag-abot kan mga turista sa satuyang probinsya. Sa ente naman doon na sangunyan, pinaghihinguhan ninda na magkaigwan nin mga dagdag na flight hali sa iba-iba o sa Bicol International Airport hali sa iba-ibang parte kan Pilipinas. Mantang kasabay man kanina pinag-inganyar ang mga negosyante natabangan siya may kinaraman sa pangaturugan na magkaigwan ni international flight sa Bicol International Airport. Tinawan nindo ni Agwas na inansaro sa iyang pangaturugan tangani mas talo pang mapakusog ang ekonomiya asin pagninegosyo sa satuyang rehiyon. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, improvement o rehabilitasyon kan mayon Skyline Hotel sa Buang, Tabaco City, tataunan giraray nin atensyon katakod kan bagong administrasyon sa probinsya. Karen Ala sa report. Tatawan giraray atensyon kan gobyerno provincial kan Albay ang formal na improvement kan mayon Skyline Hotel sa mayon rest house kan Buang, Tabaco City katakot kan pagbagong pamayo kan provincial government of Albay sa pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Tourism Officer Dorothy Collier. Sinabing i-reintroduce giraray kan provincial sa Albay ang eksistidong mawadigdi kung po pwedeng panuho naman ang posibilidad na mabugtakan min mga negosyo sa mayon Skyline Hotel o kaya matauanin formal na rehabilitasyon ang pasyaran na sa presente day available sa publiko. Sigun kay Collier, maray nang mabuksan giraray sa ururon ang pagsadiling establishmentong inikan probinsya, lalo't bagong administrasyon naman kan provincial government, pwede man planuhan kan gobernador ang mga pwedeng dibuhon sa mayon Skyline. Dahil ta matatandaan na namugtak iyan sa durudakulang ururon kan mga nakaagi dahil sa pag-question kan probinsya sa dahil pwedeng pagbugtak din mga negosyo sa Skyline Hotel nga ni may magmantinir lamang sa pasyaran. Dahil ang problema man, protektado inikan na sa muwakan probinsya asin piyeza na bawal ang probinsya magbugtak din mga commercial spaces o business sa mayon Skyline Hotel kaya problemado ang probinsya kung ano pa ang posibilidad na mamantinir ang establishmentong ini nin regular. Karen Ala, DCGB News. Lauman daw kan mga Legaspenyo ang nagkapirang mga pagbabago o improvement sa Puro, Legazpi City sa masunod na aldaw. Sigon entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, pinaghabol nindangon yan na bago ang pagbukas kan Ibalong Festival, mabugta ka din si street lights ang lugar, tangani na magamit kan mga turista sin bisita bilang picture-taking venue. Apera kay ni, dagdag pa kan opisyal na mabugtak ang lokal na gobyerno in Arco sa may Legazpi City Night Market. Tangani na mas talo pang maging Instagrammable ang nasabing lugar. Plano ining gibuhon sa laog nin saro hanggang 2 bulan. Mientras sa sinabi pa ni Ismail na malibot oral daw ang mga personalis kan syudad. Tangani kung ing kaso may problema tulos na may paabot sa iya asin sa giraray niyang mabisita. Katakod kani siniguro man ni Ismail ang mga pagbabago sa lugar araw kan road closure pon alas 4 nin hapon sagod alas 10 nin pagkabanggi na dry run paman sana. Alagad kung magin magayon ang resulta, planong magbusol nin ordinansa manungudigdi kay bahan ang pagmantener kan kalinigan, pagbugtak nin recycle bins asin magin lugar na ang kadakulaan kan kada pwesto kan mga vendors. Asahan po nito ang sa tuyang padagos sa pagreparo at pagsuporta sa tuyang mga micro business owners. Sabi, dahil man po kita nagpabaya asin suportado mi po kamo. Basta po, i-regulate lang po nindo asin siyempre ang pinakainod na reklamo po kang tao ang basura tabi. Please lang tabi. You are already given the chance na mapakaray. Sana po dahil po kami sayangon para dahil po kita nagparuntan sa tuyang mga constituents po dito sa Ciudad Caligas. Ang aksyon kan lokal na gobyerno kasugod kang inutang reklamo kan mga residente sa Bacoor magayon na pagka-organisa kan mga paratsenda sa Puro lalo na sa may obelisk sa Legazpi Boulevard. Dagdag na report. Kasabay man si Alar Mario hali dyan sa Luwas. Sa sunod na simana, ang sanggunian palunsod kan Legazpi asin DILG para sa pag-improve kan local legislative agenda. Sinabi ni City DILG
Officer Meredith Vasqueñas na ongoing niya ang submission ng mga dokumentos kan Lambang Sanggunian, Munisipyo man o Siyudad para sa 2025 Local Legislative Award. Sagod pa man sa Nobyembre ang deadline kan submission. Kaya may mga guidelines, criteria na dapat adalan ang Sanggunian palunsod. Kung paano ini ma-comply ang mga requisitos tanganing maditalye ini pag-oronan ninda ini sa sunod na semana kasabay ang City DILG. Alarmario, DCGB. Flexi-time policy para sa mga empleyado kan provincial government gustong implementar ni Board Member Gio Bungao. Detalye kan Bareta kay Joshua Bino. Dahil sa magabat na bulos ng trapiko na oral daw, pigasapar kan nagkatirang mga commuters tigdi sa probinsya kan Albay, gustong ipa-implementar giraray ni Board Member Gio Bungao ang flexi-time policy para sa mga empleyado kan provincial government of Albay. Kan nakaaging regular sesyon kan Sanggunian Panlalawigan kan Albay, kan nakaaging aldaw, ini ang pinagsesyon ni Board Member Bungao. Tangani ng payman makompromiso ang dalagan kan na trabaho kan mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Ipinagtaong ehemplo ni Board Member Bungao ang oral daw na tigasapar na traffic kan mga commuters hali sa Primer Distrito kan Albay dahil man sa nangyayaring mga road reblocking project kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Partikular na ehemplo digdi sa may parte kan barangay Arimbay, Legazpi City, kung sa'y numinsan, pagpuon pa sana sa Bigaa, sundo sa Arimbay, sundo sa Rawis, pratik na na-experiensya kan mga commuters. Kung kaya sa paagi kan na flexi-time policy na ini, at least medyo magiandian para sa mga empleyado kan na gobyerno probinsyal. Kararom kan flexi-time policy, kung halimbawa alas 9 na nakaabot sa opisina ang sarong empleyado, ma-adjust man ang oras kan pag-uli kay ni sa pagka-hapon. Kung kaya sa paagi ka nasabi ng sesyon, nakihuron man si Board Member Bungao sa Secretariat kan Sanggunian Panlalawigan na magsumitir ng magkakanigong letter na naka-address sa Gobernador para sa nasabi ng pag-implementar giraray ka nasabing polisiya. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, PCC. Kampanya kontra sa paninigarilyo, pigpapakusog kan Tabaco City District Jail. Jomar Bien sa detalye. Ako sana sa laog kan Tabaco City District Jail, papakusog kan unambita na ahensya ang kampanya kontra sa paninigarilyo kundi maging sa luwas asin sa palibot kay ni. Ini matapos na ang team kan Tabaco City District Jail sa pangingenot ni Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bubes, iyo ang nagpasyar sa mga tyendahan na hararani sa indang pasilidad. Tahari na iparumdom sa mga paratyenda na o ang peligro na darakan na paninigarilyo, arugan mga helang na kanser, helang sa baga, asin iba pa sa indaman na pigparumdom ang mga paratyenda may koneksyon sa pagbabawal sa pagpabakal ng sigarilyo sa mga minor de edad. Ang team ni Jail Chief Inspector Bubis, iyo ang pigkumpwesto, kaniba pa niya mga pagdiriba, arog kay Senior Jail Officer for Sheila Wantin, ang hepe kan health section kan Tabaco City District Jail, asin ni si Jail Officer 1 Fred Butial, ang Community Relations Service Officer kan Tabaco City District Jail. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:31 ninaga. Mabalik kami, magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw
yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Mindabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, Sagkod 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangan Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29, Sagkod 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30, Sagkod 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1, Sagkod 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, Hali sa Bel Amor, Sagkod, Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, Sagkod 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsey and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DCGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, pigilauman po na ipapahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga masunod na aldaw ang magiging desisyon kay ni asin aksyon kan gobyerno sa rekomendasyon kan Local Water Utilities Administration o LOA kasunod kan investigasyon sa mga reklamo kontra sa Prime Water na pagsadiri kan Familia Villar. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na madali nang iluwas kan presidente sa iyang desisyon sa magiging kapaladan kang Prime Water dahil sa gungunyan pigadalan pa ang mga rekomendasyon kang Local Water Utilities Administration asin mga ebidensyang isunumiter sa Office of the President. Nagigibo man din paagi ang luwa tangani na marisolberan ang pigasapar na perwisyo kan mga customer sa mga kan Prime Water sa Bulacan asin iba pang probinsya na pigiserbisyohan ka nasabing kumpanya. Sigon kay Castro, naghagad nin update si PBBM sa LOA na halaton na sanaan magiging anunsyo kan hepe ehekutibo mientras na nangalalangkagman ang mga customer kan Prime Water sa magiging aksyon kan gobyerno dahil hunyo pansin ng reklamo alagad wala pagiraray nin pagbabago sa serbisyo kan tubig. Maski pa inusip na kan mga lokal na opisyal kan Bulacan asin iba pang probinsya sa Malacanang ang problema kay bahan ng reklamo kan mga customers kan Prime Water na makanos na serbisyo mating tubig alagad mahal ang singil sa enda. Itutulak mga tugang ni Senador Bam Aquino na mataunan ng 10,000 pesos kada bulan na kompensasyon ang mga public school teachers asin mga qualified non-teaching personnel sa masunod na 3 taon bilang dagdag na suporta. Inang gusto ni Aquino bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education sa iyang propuesto na angat sweldo para sa Guro Act. Tinawanin doon ni Aquino na kay puha na mataunan nin makaskas na tabang ang mga paratugdo sa mga pampublikong eskwelahan para mabawasan ang mga pasanon kay ni sa sendang trabaho. Apera digdig gusto man Aquino na amyandahan ang Philippine Teachers Professionalization Act para magkaigwanin alternatibong paagi para makuha ang lisensya sa pagtuturo. Makikipagtabangan man si Aquino sa Department of Education para masimbagan ang kakulangan nin administrative support para sa mga paratokdo. Pinirmahan na mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong ley na nag-uuktaba sa barangay asin sangguniang kabataan elections ngunya na taon. Imbes na sa maabot na Disyembre ang primerong Lunes o sa primerong Lunes ka Nobyembre na 2026, gigibuhon ang barangay and SK elections. Base ini sa Republic Act 12232 na pinirmahan ni PBBM kasauhapon Agosto 13. Sigun sa nasabing ley, ang masunod na regular na election para sa BSKA gigibuhon sa primerong Lunes kan Nobyembre 2026 asin pagkatapos kay ni kada ika-4 na taon. Gada na po ang 15 anyos na teenager na binadil sa laog kan Santa Rosa Integrated School kan Agosto 7 sigon sa konfirmasyon kan sa iyang pamilya. Sa minsay ipighiras kan pinsan kan biktima, sinabi nindang maski makulog ang pagkawara kan teenager, nagapasalamat sinda na wara ining namatian nakulog. Napagaraman, nagsapanin seryosong lugadan o seryosong lugad ang biktima matapos siyang badilon sa liog kan sa iyang 18 anyos na dating nobyo
sa loob mismo kan sa indang classroom. Matapos ang insidente, binadilmang kan suspek ang sadiri na nagadan matapos ang sobra sarong aldaw. Sigon sa investigasyon, nagresulta sa trahedya ang pambabadil dahil sa indang break-up kang Hunyo. Nagbalyo manin eskwelahan ang biktima, tanganing iwasan ang suspetsado. Bareta ngunyan mga tugang sa luwaskan Pilipinas, nakamatin in grabing pambubumba sa paginin air attack ang Gaza City sa taho kan preparasyon kang Israeli forces para sakupon ang nasabing teritoryo sigon sa Civil Defense Agency na pinapadalagan kan Hamas. Sigon kay Mahmoud Basal, tagapagtaram kang Gaza Civil Defense, tulong aldaw ng pinagtatamaanin bomba asin drone strikes ang mga residential areas kan Siaton asin Zabra na nagresulta sa mahiwasan na danyo sa mga harong kung sain may nagkapirang mga bangkay asin nalugadan na daipa na recover kan mga residente duman. Base sa istorya ka nagkapirang residente sa Gaza City, garong sa giraray na nagpo ng gyera kung sain, pinapaputukan kan military tanks nin balaan kaharungan asin nagkaigwanin tinamaan mantang nagukundok tamanin firing range ang mga eroplano o firing rings ang mga eroplano kung sain nagkapirang missiles ang buminagsak sa nagkapirang tinampo sa Eastern Gaza. Sigon kay Health Ministry o sa Health Ministry kan Gaza, nasa sanggatos katao ang nagadan na dinara sa ospital sa bilog na Gaza sa nakalihis na 24 oras kay bahan ang 31 katao na nagadan sa aid sites. May 5 individual pa ang nagadan dahil sa malnutrisyon. Business News. Business News. Mga tugang, binuksan na po kang NFA ang 20 pesos na rice program sa National Food Authority o NFA warehouse sa iba-ibang parte kang nasyon. Ini para sa paraumang gustong magbakal nin bagas. Sigon sa Department of Agriculture, ang lambang NFA warehouse mabugtak nin kadiwa kiosk kung saan iluluwas ang mga for sale na bagas. Digdi pwedeng magpila ang mga consumer tanganing magbakal nin bagas na ipigpapabakal sa presyong 20 pesos kada kilo. Mapuuna ang pagpabakal ni alas 9 nin aga asin magpapadago sa god alas 5 nin hapon. Sulamenteng ang mga parauma asin mga farm workers ang nakarehistro sa irarom kang registry system for basic sectors in agriculture o RSBSA ang mga kwalipikadong magbakal kaini base sa regulasyon na pinaluwas kan Department of Agriculture. Pwedeng makabakal ang mga kwalifikadong parauma nin sagod sa 10 kilo nin bagas kada bulan. Pwede man sindang makabakal nin sagod 50 kilos o 5 bulan na lokasyon sa sarong barakalan kung ini mas pipilion kan mga parauma. Kay puhan sana na ipahiling kan mga ini ang sendang RSBSA ID o QR code sa mga verifier kay bahan ang valid ID. Kung dahil QR code, pwedeng gumibo sa website o iskan ang QR code na itinaukan Department of Agriculture. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Saro sa 7 adolescents na nabubuhay na may mental health condition sigon sa mga health experts. Sigon sa indang pag-aadal, ang mga most common mental health conditions para sa adolescents o teenagers ay ang pagkapurisaw o anxiety, depression asin behavioral disorder o problema sa pag-uugali. Sigon sa World Health Organization o WHO, kung dahil sufficienteng suporta ang mga kondisyones na ini, may pangmaluyan na epekto o long-lasting effects sa indang pag-aadal, relasyon asin overall well-being. Dahil ang digdi ng apunan ng mga eksperto sa salud sa mga nasyones na mag-invest sa epektibong age-appropriate mental health services para sa mga obines asin sa resolbiran ang mga nakakaulang para sinda pangatamanan. Health News from Newsbase, Mardila. Jai Giba.
Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Alexis Ruivivar sa Kamugtakan, Kampanahon. Opo, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 14 ng Agosto, araw ng Webes. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na igwang mga kalat-kalat na pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Bicol Region, dulot ng paros kang habagat. Malaya sagkod sa moderatong duros na halik sa Timog Kanluran, sagkod sa Timog ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunyang aldaw, posibleng mag-abot ng 25 to 30 degrees Celsius. Sa biga-monitor tang bagyo, ining si Severe Tropical Storm Podul or ang inapod tang si Goryo ay huling nahiling sa distansyang 650 kilometers northwest ng extreme northern Luzon na igwang kusog ng paros na nagabot ng 95 kilometers per hour haran sa iyang sentro, asin may pagbugso ng paros na nag-abot naman ng 160 kilometers per hour. So padagos ang pagkilo nito ni Podul sa direksyong west-northwestward na may bilis na 35 kilometers per hour. Sa ngunyan, wala man kitang ibang tiga-monitor na low pressure area or bagyo sa laog at luwas ng Philippine Area of Responsibility maliban nga dito kay Podul or Goryo. Mula po sa Pag-asa Legazpi, ni po si Alexis Rivivar ang nagbabarita. Mga tugang, iyan po ang bilog na detalye kan mga baretang unyan sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Marty La Cruz, katuwang si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani, asin ang report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon, Kargaan Agom, and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Bako tabi Nald, one ang gamitin mo tabi Nald, mas bago yung tabi ni Nald, one Nald, ano ni, one magayon napakagibo Nald, Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May kaurong kaya akong mabayad dito sa Kwan, sa luwas. Ang pig-urulan mi si Kwan, si. Basta, ipig-imbitanan ko na sana ito mag-Kwan baga, Ronald, social sisi baga, anong arang ito? Mag-fun run. Hello? Hello? Dobre. Po. Morning. Po, morning. Pag mata ko mo niyan, basa ko kang cellphone ko. Ano da? Paradang mo sa Taisan. Tiko-tiko. Oh. Dako lang ang gandang dyan sa mo. Tiko-tiko? Opo, sa Taisan. Ang pangaran? Mga maraya. Ano pa sabi sa kuya? Bago? Lalaki. Bago na ako. Naglipat ka na haling kamalig sa Taisan. Ang sabi sa ko, lupig-lupig na ang style mo, boss. Sabi sa ko. Si Noel na Manalo, ako sarkan sa imo. Apunan mo si Noel na Manalo. Apunan mo si Noel. Apunan mo si Noel.
Pigsumbong ka kan listener, nagsumbong sa mo sa listener. Kan sinabi sa imo ni Noel. Kaya Oh. ako nagtaram. Oh. Tutong niya para dangog na ya. Oh, oh. Ay, sabi ko, garin niya ako, aram ko ya. Oh. Maraot sa akusasyon sa imo ni Noel. Salbatan ang Noel ineo. Ako ganay ko kaya kan magsahot sa imo. Tagari, ang style tagari pareho eh. Bawa ka. O sige na taon ni si Joshua. Alas 6 naman lang. Okay. Alas 7 na naman lamang na. Joshua, baby. Baretang kulalapnit. Natangog ko nang ga. Ano? Ayun nga si Joshua, baby. Si Sai. Joshua, baby nga niya. Joshua? Oha. Oh. Barang ani naglog na. Ha? Barang ani naglog na. Magmano ako sa Banggi? Nata. Diba kami sa ACCI? Alam na. Ha? Alam na. Yay. Alam, so pang 10 hours o 12 hours? Ay, di ko na reparo suro. Ginanaan kong raffle. Overnight ito. Overnight. Overnight. So, 12 hours. 12 Ha? hours garo. Ano? 12 hours garo. Ha? 12 hours garo. Bak, overnight gani? 24 oras? Ay. Nag-earn out ka sa nang niya na aga. Oh, nakatutok. 24 oras. 24 oras. Oy, happy birthday pala kay Elena Almeida Sumagid from Padang, Legazpi City. Hali kay Marcy Almeida. Aha. Ano ito? Nakatutok? 24 oras? 24 oras. Oh, Ako ang iyong saksi. Nakusunta kang salbatan na ka dyan. Pangmata Saksi! Sino ba yung saksi? Ako ang iyong saksi. Dahil nakatutok, 24 oras. Sarawayo na. Okay. Say daw ine. Na? Na, mister. Agom nin sarong teacher. Oh. Nag-iiba palan ang dalagan kan isip. Basta nag-epekto na BP Henry an alak. Pag nabubuyong palan ini, nawawaraan pag Igwa nga na akong midbid na grabe ang muscle niya. Pag nabuyong na, muscle naman ang pag naglalakaw siya, nagkatabyo na. muscle naman ang hanap. Kaya ako pinundo ko na sa pag-inom-inom. Baka malabusan. Baka malabusan. Awin na. Okay. Sarong aldaw. Kaibahan si Mrs. 1 minute ha. Talo 7 na. 1 minute. Go. Nag-attender BP sa sarong okasyon. Nabuyong asin nagpuo ng maging garapal. Naglalakaw da pa uli. Pigpaparakodot kan agawom. An istorya. Ining si Mr. Nakadaot ang kudot kan agum makulugo na di. May sabay kayang kuko. Sa totoo lang, ang kudot kan bako agum maluya. Kang girlfriend nga alimbawa, girlfriend, di ba? Ang kudot kang girlfriend, gari malanit na mahurohaldop na gari ka magiulok. Ade? Makakilig. Natadaw yan na di. Iing naman ang God. Okay. Napasabak, si Mr. BB asin si Mrs. naimbitaran sa sarong okasyon ng kaparyente. Napasabak sa Irinuman si Mr. Kan magdidiklom na BP sa Banggi, digdi na magpuo ng tundag kan alak. Ta si Mr. BP, biyo nang nagbabayle. Sabay sa nagkakanta kan video okay naman sa lugar. Turo taod-taod, mas naglala pa ang pastidyo ni Mr. Nagbabayle, tigoros-horos ang short, sagkod sa nahihiling na ang kuyukot. Sa sobrang... Ibang-ibang ka na. Kaya ko yan, si Renz Virano, kaya ko yan eh. Kaya ko yan. Mga tulong beer.
Maluya? Di mo kaya, Noy. Di kaya? Pagka bata mo raw panahon, baka magulpi. Sa sobrang supog, Ah. nagdesisyon sa misis na umuli na. Mhm. Sigon sa Kulalapnit BP, naglalakaw ang duwang ini pauli, si Mister, kadiit-dit, tigyan kiirad. Sa ito pala, sa gulo-gulo, pigpaparakudot na ni misis sa tagiliran. Pagkaaga BP, nagkapi-kapi si Mister, nakahuba nin bado, Oh. reparo sa tagiliran, Iyo. ramugda nin gero pinokisa nin manok. Ah, okay. Makusog talaga yamin pero sa May gulo-gulo. pero maski sa iba pang maski ba ko gulo. Okay na. 24 oras, 24 oras nakatotok. ako ang saksi. Ikaw ang saksi. Sige. Uha, Ah, Joshua, masiguro, goodbye. thank you Joshua. Happy birthday po kay Emeline Maceda, Canpurok 3, San Roque, Legazpi City. Oy mga primo. Sabi-tabi ni Madam Juliet, happy birthday po kay Emeline Maceda. Ayan, good morning. Ma'am Juliet, at saka kay Padi. Makainggiton ka Padi pagka... Man na. Baka na ka ang Padi. Basta, saga duty pa ito tabi Pading Ilorde Abion. Ha? Amigong King Reginaldo, maray na agad tabi sa mo. Si... Parang nagtatala siya ito na. O sagya naman, totoo naman, ang huroron mga tugang sa anhapot sa DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na po, Sinda News Director Mar de la Cruz, asin pang sexing Jasmine Baloloy. Salamat, goodbye, maray na agad. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob